Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Embaixada Estadus Unidus Amérika, Praia dos Coqueiros, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho progresu despeju administrativu ne'ebé governu liuhusi SEATOU, no mós Ministériu Obra Públika ne'ebé fasilita mós husi kompañia JL Group, hodi halo despeju administrativu ba komunidade uma-kain hamutuk 72 iha área 03, no mós área 05, suku Fatuhada, Dili. Hanesan despeju ne'e ne'ebé hala'o iha fulan kotuk, ita haree iha ne'e katak prosesu despeju administrativu ne'e la'o ho susesu. Maluk sira, antes ne'e, estrada ne'ebé liga husi área 03, no mós 05, hahú kedas iha estrada públiku CCF nia sorin, mai iha Embaixada Amérika nia kotuk, antes ne'e movimentu la liu husi ne'e, tanba fatin ne'e okupa husi komunidade sira hodi konstrui uma, no mós atividade seluk tan. Maibé, maluk sira, daudaun ne'e progresu despeju administrativu la'o di'ak no ita haree katak fatin ne'e transporte públiku hanesan motorizadu no mós kareta sira bele halo ona movimentu husi Praia dos Coqueiros, hanesan Embaixada Amérika nia kotuk, bele borus ona to'o iha CCF nia sorin. Ne'e ita haree katak espasu hahú luan ona, hafoin governu halo despeju administrativu. Maluk sira, iha ne'e ami nota mós katak kompañia JL Group daudaun ne'e ninia ekipa téknika hahú sukat ona estrada ne'ebé sei iha prosesu konstrusaun husi Ministériu Obra Públika iha tinan ida-ne'e. No tuir informasaun ne'ebé ami hetan husi kompañia katak sira, ekipa tékniku ne'ebé sukat fatin ne'e, ne'e hanesan inisiativa sira-nian atu nune'e sira bele iha dadus bainhira governu loke konkursu ba projetu ne'e, sira bele konkorre atu bele implementa projetu ne'e iha tinan ida-ne'e. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha fim de junho tinan 2025 liubá, Ministériu Obra Públika hamutuk ho SEATOU ne'ebé sobu ona ekipamentu, ou sobu ona uma sira ne'ebé okupa espasu públiku, okupa estrada iha área 03, no mós área 05 nian. Tuir dadus katak estrada ne'ebé sei konstrui ho nia naruk hamutuk metru 830, no nia luan hamutuk metru 11. Hodi nune'e bele fasilita, wainhira estrada ne'e konstrui, bele fasilita movimentu transporte ne'ebé liga husi área Praia dos Coqueiros nian to'o iha área estrada públiku 010 nian, iha área Comoro nian. Maluk sira, ita hatene katak governu iha tempu badak, liuhusi Ministériu Obra Públika daudaun ne'e mós halo ona prosesu atu nune'e bele implementa projetu ida-ne'e. Antes halo despeju administrativu ba komunidade sira, governu liuhusi MOP no mós SEATOU halo ona diálogu no notifikasaun ba komunidade hamutuk uma-kain 70 resin ne'ebé hetan despeju administrativu iha aldeia rua ne'ebé ohin ha'u temi ona. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.